Schéine gudden Owend, mir sinn an der Stad Lëtzebuerg an den Owend ass hei de Blues and Jazz Rallye dee lass geet. Dat ass wéi der wësst dee gréisste Museksfestival dee mer um Gebitt vun der Stad hunn an mir erwaarden och haut den Owend rëm 25.000 Leit. Wat ass um Blues and Jazz Rallye esou extra? Zum éischten ass et e richtegen Museksmarathon an en ass gratis. Dat heescht dir kritt haut den Owend 67 gratis Concerten gebueden. Virun der schéiner Kuliss vun der Alstad, mat Bléck op d'Kasematten, mat Bléck op d'Festungsstad, wat natierlech schéin ass. An all déi Concerte sinn dësen Owend am Gronn an a Clausen, entweder op enger vun deenen 11 Open Air Bünen oder awer an deenen 20 Caféen, déi matmaachen. An d'Stëmmung ass natierlech all Joer wierklech flott. Déi 67 Gruppen, dat sinn deelweis Gruppen, déi ëfters zréckkommen, mee mir hunn natierlech all Joer nei Entdeckungen. An déi gréisste Bün ass esou wéi all Joer déi vum Neumünster Stage.